O Stworzycielu, Duchu przyjdź, nawiedź już wiernych w Tobie krąg, niebieską łaskę zesłać racz sercom, co dziełem są Twych rąk. Pocieszycielem jesteś zła i najwyższego Boga dar, Tyś namaszczenie naszych dusz, zdrój żywy miłością miaszaj. Daj nam przez Ciebie, Ojca, znać, daj, by i Syn poznany był i Ciebie jednotnie dwóch. Niech wyznajemy z wszystkich sił. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Łaska, miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym, niech będą z Wami wszystkimi. I z Duchem Twoim. Witam wszystkich parafian i nie tylko tych, którzy łączą się z nami przez internet. W pierwszy dzień rekolekcji, które rozpoczynamy, dzisiaj usłyszymy o przemianie. Niech to Słowo Boże poprzez te 3 dni przemieni nasze serca, abyśmy mogli przybliżyć się do Pana Boga jeszcze na jeden krok. Witam w sposób szczególny ojca Jurija, proboszcza parafii Bożego Ciała i Krwi z Mińska. Prosimy bardzo serdecznie o przewodniczenie tym rekolekcjom. Niech prowadzi nas Duch Święty. Ojcze, modliliśmy się codziennie prawie, prosząc o dar Ducha Świętego, o dobre plony tych rekolekcji, a tak samo za Ojca. Niech ten czas będzie rzeczywiście czasem świętym dla wszystkich nas. Tą mszą świętą sprawuję za parafian, prosząc dla każdego z nas Bożych łask i Bożego błogosławieństwa. Aby godnie uczestniczyć w tej mszy świętej, przeprośmy Pana Boga za wszystkie nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i Wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przebłagam Najświętszą Maryję, zawsze Zwisę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Ty nam nakazałeś słuchać Twojego umiłowanego Syna. Ożywiej naszą wiarę swoim słowem, abyśmy odzyskawszy czystość duszy, mogli się cieszyć oglądaniem Twojej chwały. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Czytanie z Księgi Rodzaju. Bóg wystawił Abrahama na próbę. Rzekł do niego: Abrahamie, a gdy on odpowiedział: oto jestem, powiedział: weź swojego syna jedynego, którego miłujesz, Izaaka, idź do kraju Moria i tam złóż go w ofierze na jednym z pagórków, jakie ci wskażę. A gdy przyszedł na to miejsce, które Bóg wskazał, Abraham zbudował tam ołtarz, położył na nim drwa i związawszy syna swego Izaaka, położył go na tych drwach na ołtarzu. Potem Abraham sięgnął rękę po nóż, aby zabić swego syna. Ale wtedy anioł Pana zawołał na niego z nieba i rzekł: Abrahamie, Abrahamie, a on rzekł: oto jestem. Powiedział mu: nie podnoś ręki na chłopca i nie czyń mu nic złego. Teraz poznałem, że boisz się Boga, bo nie odmówiłeś mi nawet twego jedynego syna. Abraham, obejrzawszy się poza siebie, spostrzegł barana wykołanego w zaroślach. Poszedł więc, wziął barana i złożył ofierze całopalnej zamiast swego syna. Po czym anioł Pana przemówił głośno z nieba do Abrahama po raz drugi: przysięgam na siebie, mówi Pan, że ponieważ uczyniłeś to i nie szczędziłeś syna twojego jedynego, będę cię błogosławił i dam ci potomstwo tak liczne, jak gwiazdy na niebie i jak ziarnka piaska na wybrzeżu morza. Potomkowie twoi to będą barowie twych nieprzyjaciół. Wszystkie ludy ziemi będą sobie życzyć szczęścia na wzór twego potomstwa, dlatego że usłuchałeś mego rozkazu. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. W krainie życia będę widział Boga. W krainie życia będę widział Boga. Nawet wtedy chwałę gdy mówiłem, jestem w wielkim ucisku. Cenne jest w oczach Pana śmierć świętych Jego. W krainie życia będę widział Boga. O Panie, jestem Twoim sługą, jam sługa Twój, Syn Twej służebnicy. Ty rozerwałeś moje kajdany, Tobie złożę ofiary pochwalną i wezwę imienia Pana. W krainie życia będę widział Boga. Wypełnieni ślubę dla Pana przed całym Jego ludem, w dzielnicach Pańskiego domu, pośrodku Ciebie Jeruzalem. W krainie życia będę widział Boga. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale Go za nas wszystkich wydał. I jakże miałby nam wraz z Nim i wszystkiego nie darować? Któż może wystąpić z oskarżeniem przeciw tym, których Bóg wybrał? Czyż Bóg, który usprawiedliwia? Któż może wydać wyrok potępienia? Czy Chrystus Jezus, który poniósł za nas śmierć? Co więcej, zmartwychwstał, siedzi po prawicy Boga i przyczyni się za nami. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków.
Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Chwała Tobie, Panie. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam przemienił się wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe tak, jak żaden wytwórca sukna na ziemi wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy 3 namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co należy mówić, tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przekazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen. Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, dzisiaj w naszej parafii rozpoczynamy rekolekcje wielkopostne, ćwiczenia duchowe, które służą temu, abyśmy należycie przeżyli ten czas Wielkiego Postu, ale również przygotowali nasze serca do największej uroczystości naszej wiary, jaką jest zmartwychwstanie naszego Pana Jezusa Chrystusa. Chrystus zmartwychwstał, ale my jeszcze dążymy do tej chwały. Oczekujemy na nasze wskrzeszenie z martwych do życia wiecznego. Tutaj na ziemi przeżywamy swego rodzaju pielgrzymkę, podróż poprzez próby, poprzez wybieranie dobra, a unikanie zła, poprzez współpracę z łaską Bożą do portu wiecznego zbawienia, do celu, jakim jest życie wieczne. Kiedy mówimy o poście, to często jest tak, że odczuwamy jakieś przygnębienie, jakiś smutek, no bo ten czas, kiedy trzeba od czegoś się odmówić, jakoś się ograniczyć, czy to w sprawach ciała, pożywienia, pokarmów, czy to w sprawach duchowych. Ale właśnie jeśli popatrzymy w sposób duchowy na ten czas, to zobaczymy, że post jest swego rodzaju wiosną duszy. Tak jak wiosną wszystko rozkwita, powraca do życia, tak również i post, szczególnie Wielki Post, służy temu, abyśmy duchowo nie tylko odpoczęli, ale abyśmy się duchowo wzbogacili poprzez modlitwę, poprzez dobre uczynki, poprzez praktykę sakramentów świętych i w ten sposób zostali przemienieni. Tak jak dzisiaj słyszeliśmy w Ewangelii, Chrystus zaprasza uczniów Piotra, Jakuba i Jana, wszystkich ludzi, także każdego z nas w tym czasie Wielkiego Postu na górę przemienienia. Góra zawsze była miejscem spotkania człowieka z Bogiem. Jest miejscem symbolicznym, bo człowiek się odrywa od ziemi, od rzeczy ziemskich, materialnych i zbliża się do Boga. Jest bliżej Niego. Na pewno rozpoczynając kolejne rekolekcje w naszym życiu, możemy sobie zadać pytanie, co nowego ja w tym czasie usłyszę, co Bóg poprzez nauki święte chce mi powiedzieć. Moi drodzy, na to pytanie nie mam odpowiedzi. Na to pytanie zna odpowiedź tylko Bóg. I przypomina mi się jedna historia, kiedy jeden młody człowiek odczuł w sercu powołanie do życia zakonnego, przyszedł, zapukał do bramy klasztornej
i powiedział o swoich myślach, o tym, co czuje, że chce być zakonnikiem, chce służyć Bogu jako osoba duchowna. Przełożony klasztoru mówi, że dobrze, chłopcze, że masz takie pragnienie, ale trzeba przejść okres próby. Dał mu taki koszyk do noszenia ziemniaków i powiedział, że tu jest rzeka, tu jest klasztor, weź ten koszyk i przy jego pomocy nanieś wody do klasztoru. Ten chłopak popatrzył na ten koszyk, pomyślał sobie, no jak tu można przynieść wody? No ale posłuszeństwo wymaga, nie ma dyskusji. Wziął ten koszyk i zaczął zanurzać go w wodzie i nosić tę wodę do klasztoru. Domyślamy się, że za wiele tej wody nie przyniósł. Przychodzi na końcu dnia do tego przełożonego i mówi, że ojcze, cały dzień pracowałem, ale tej wody jak nie było, tak i nie ma. A ten starzec mówi, że tak, chłopcze, ty pracowałeś, ale zwróć uwagę ten koszyk. Za każdym razem, kiedy go zanurzałeś w wodzie, to on stał się coraz bardziej wilgotny i coraz bardziej czysty. Tak jest, moi drodzy, i w życiu naszym. Za każdym razem, kiedy przychodzimy na mszę świętą, kiedy klękamy do modlitwy, kiedy spowiadamy się, kiedy przyjmujemy komunię świętą, to wychodząc ze świątyni odczuwamy siebie bardziej czystymi, bardziej ubogaconymi, bardziej bliższymi do Boga, ale również do potrzeb innego człowieka. Odczuwamy po prostu lekkość, radość i temu służy właśnie każde spotkanie z Panem Bogiem i temu również służą nasze rekolekcje święte, które dzisiaj rozpoczynamy. Moi drodzy, w tych dniach pragnę, abyśmy powiedzieli sobie w sposób szczególny o trzech boskich cnotach wlanych w nasze serca na mocy Chrztu Świętego, właśnie o wierze, nadziei i miłości. Te trzy cnoty, które prowadzą nas przez całe nasze życie chrześcijańskie z Bożą pomocą, abyśmy w drodze nie ustali. Mówiąc o wierze dzisiaj w sposób szczególny, warto zaznaczyć, że wiara jest taką rzeczywistością, która po pierwsze dodaje albo nawet stwarza sens całego naszego życia. Człowiek, który wierzy w Boga, on jest bardziej odporny na jakieś problemy w życiu, na choroby, na jakieś próby, bo zawsze ma przed sobą perspektywę przyszłości, że to wszystko minie, że Bóg czeka na mnie w niebie. Bóg obiecał mi, nie tylko obiecał, ale zagwarantował mi poprzez mękę, śmierć i zmartwychwstanie swojego Syna, zagwarantował mi życie wieczne, zagwarantował mi zbawienie. I ta prawda, ta myśl prowadzi mnie przez całe życie. Druga sprawa, wiara nie może być jakimś dodatkiem do naszego życia, jakąś taką szatą, że przychodzimy do kościoła, zakładamy tę szatę, a kiedy wychodzimy z kościoła, zdejmujemy tę szatę i mówimy, Panie Jezu, do widzenia, do następnej niedzieli, a tam za murami świątyni będę prowadził swoje życie według swoich przykazań. Moi drodzy, wiara prowadzi nas ku zbawieniu. Wiara wyznacza nam pewne priorytety, pewne cele naszego życia, ku którym dążymy. Pamiętam, kiedyś byłem na jednym z cmentarzy bardzo starożytnych. Przechodziłem sobie obok pomników i na jednym z nich zobaczyłem bardzo ciekawy napis. Napis, który jest swego rodzaju przesłaniem tego człowieka, który już odszedł z tego świata, który spoczywał pod tym grobem, pod tym pomnikiem i słowa były takie: Ty jesteś tym, kim ja byłem. Ty będziesz tym, kim ja już jestem. Ta wiara w życie wieczne, wiara w zmartwychwstanie, że my dążymy do zbawienia przyszłości. My chcemy z Panem Bogiem budować to życie tutaj na ziemi, aby ono było święte, aby to było życie wiary. Moi drodzy, póki żyjemy na tym świecie, mamy czas. Czas jest ostatnim darem, jakiego Bóg pozbawia człowieka. Póki żyjemy na tym świecie, do ostatniej sekundy naszego życia
mamy czas, mamy możliwość powiedzenia Bogu tak albo nie. Pan Bóg jeszcze w Starym Testamencie mówi, że kładę przed Tobą życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Co wybierzesz, to będzie Twoje. I mamy od Pana Boga ten dar wolnej woli, abyśmy wybierali, aby nasze wybory zawsze służyły naszemu zbawieniu, służyły życiu wiecznemu. Moi drodzy, każdy z nas na pewno, który żyje na tym świecie, pragnie być szczęśliwy. Kto pragnie być szczęśliwy? Proszę o podniesienie ręki. Wszyscy, tak? Wszyscy pragną być szczęśliwi, a wtedy proszę podnieść rękę, kto jest szczęśliwy. No, ktoś tam myśli, ktoś się zastanawia. Moi drodzy, na pewno dla każdego szczęście to jest takie pojęcie subiektywne. Ktoś jest szczęśliwy, kiedy ma dobrego męża, dobrą żonę, dobrych dzieci. Ktoś jest szczęśliwy, kiedy ma zdrowie, albo dostatek, albo jakieś poważanie wśród swoich znajomych, bliskich. Ale mówiąc o nas tutaj zebranych, powiedzmy, że jesteśmy szczęśliwi, bo mamy wiarę. Wiarę w Pana Boga. I to jest gwarancją szczęścia tutaj na ziemi, tego duchowego przede wszystkim, ale również gwarancją szczęścia wiecznego. I tutaj pragnę, abyśmy to szczęście, to pojęcie szczęścia zawarli w 3 krótkich punktach. Pierwsza sprawa, szczęście to kromka chleba. W modlitwie Ojcze Nasz codziennie prosimy chleba naszego powszedniego, daj nam dzisiaj. Prosimy Pana Boga o to wszystko, co jest potrzebne nam do życia, do godnego funkcjonowania, do zaspokojenia tych potrzeb tutaj na ziemi, tych potrzeb cielesnych. I warto zadać sobie pytanie, czy ten chleb powszedni ja zdobywam zawsze sprawiedliwie, czy swoją pracę wykonuję uczciwie, czy umiem szanować pracę innych ludzi, czy umiem być wdzięczny. Ktoś ze świętych powiedział, że pieniądze są dobrym sługą, ale złym panem, bo zniewalają. Tak jest w życiu naszym. I właśnie my jako ludzie wierzący powołani jesteśmy do tego, ażeby jednak te rzeczy, te sprawy materialne służyły nam, ale nie były celem samym sobie. Abyśmy nie koncentrowali naszą uwagę tylko na zdobywaniu rzeczy materialnych, a zapomnieli o tym najważniejszym, co jest potrzebne. Druga sprawa, szczęście to wolność ducha. O co tutaj chodzi? Święty Jan od Krzyża, doktor Kościoła, mówił tak, że trzeba się wyzuć ze wszystkiego, co nie jest Bogiem, zdjąć z siebie obuwie grzechu. To wszystko, co mi przeszkadza na drodze do zjednoczenia z Panem Bogiem, to są moje grzechy, to są moje jakieś złe przyzwyczajenia, jakieś nałogi, jakieś właśnie te grzechy, które nie dają mi spokoju, których nie mogę się wyzbyć. Trzeba dzięki łasce Bożej to wszystko z siebie zdjąć i wznieść i nasze dusze, i nasze ciała do rzeczy nieprzemijających. Ten święty też powiedział, że pod wieczór życia będziemy sądzeni z miłości. Bóg nie będzie pytał, ile miałeś domów, ile miałeś pieniędzy, ile miałeś aut, ale Bóg zapyta, ile miłowałeś. Czy po swojej śmierci tutaj, na tym świecie, zostawiłeś ślad, dobry ślad, ślad miłości, ślad służby, ślad przebaczenia. I wreszcie trzecia sprawa, szczęście to kochające serce. Serce, które pragnie przede wszystkim być, nie mieć, ale być. Pamiętacie, może czytaliście na pewno, jest taki twór w literaturze białoruskiej Serce na dłoni. Tak? Kiedy ten lekarz trzymał to serce na dłoni, to właśnie to serce, które powinno było uratować życie człowieka. Tak? I właśnie te nasze serca, tak w sposób duchowy też powinny wyglądać, że nie chowam swoje serce tutaj tylko dla siebie, ale trzymam go na dłoni. Dla Pana Boga, ale również dla moich bliźnich, aby ono biło na chwałę Bożą, biło dla dobra tych, których spotykał w moim życiu. Jeśli, moi kochani, te trzy sprawy są
w życiu moim obecne, ten kawałek chleba sprawiedliwie zdobywany, ta wolność ducha ciągle praktykowana i to kochające serce są w życiu moim obecne, to mogę powiedzieć, że jestem na dobrej drodze, że idę za Chrystusem mimo moich słabości, mimo moich grzechów, moich upadków, bo upadek jest ludzką sprawą, ale powstawanie z upadku jest boską sprawą, mówi jeden ze świętych. Jako człowiek mam prawo mylić się, mam prawo upadać, ale nie mam prawa trwać w upadku, nie mam prawa trwać w moich grzechach. Moi drodzy, w tej sprawie wiary, o której dzisiaj mówimy, warto jest również, abyśmy zaufali Panu Bogu. Katechizm Kościoła katolickiego mówi, że łaska Boża jest niezbędna do zbawienia. Co to znaczy? Mamy dobrą wolę, ale słabą wolę. Chcemy dobra, ale czasem robimy zło, którego nie chcemy. I tutaj ważną rzeczą jest, abyśmy zaufali Panu Bogu, abyśmy w naszym życiu pozwolili Jemu działać. Ten czas rekolekcji właśnie jest naszym krokiem w kierunku Bożym. Zaprosić Boga do wszystkich zakamarków naszego życia. Kiedyś jedna pani przyszła do swojej przyjaciółki ze swoim małym synkiem. No i ta przyjaciółka, widząc to dziecko, mówi, że tutaj masz cukierki na stole, weź się poczęstuj. Mówi, że nie będę brał. Ona mówi, no czemu? Że nie wstydź się, weź ile chcesz, ten poczęstuj się. Mówi, że nie wezmę. A czym problem? Czemu ty nie weźmiesz? A niech pani mi da. A czemu ja? No weź sam. Nie, bo pani ma większą rękę. Tak? I tak jest w życiu naszym, że jeśli my coś robimy to może i dobrze, ale nie zawsze idealnie. Nie zawsze tak, jak byśmy chcieli, no bo ta słabość naszej natury przeszkadza. Ale kiedy pozwolimy Panu Bogu działać w naszym życiu, to wtedy jest inaczej. Druga sprawa, moi drodzy, to, że abyśmy, mówiąc o wierze, pamiętali, że wiara powinna być czysta, powinna być radykalna. Żeby nasza wiara nie była tylko tak połowiczna. Troszkę Panu Bogu, albo większość Panu Bogu, a też furtkę diabłu otworzę, jak to mówią czasem, horoskopy poczytam, gdzieś tam pójdę do babki, gdzieś tam jeszcze zapytam na wszelki wypadek, a może pomoże. Ktoś mówił, przychodzą i żeby mszę świętą zamówić, ojczynka chce mszę świętą zamówić, może pomoże. Jak tak będziemy mówić, że może pomoże, to nie pomoże. Bo Pan Bóg czeka, Chrystus pyta konkretnie o wiarę, kiedy czytamy o Jego cudach w Ewangelii, to czy wierzysz w to? Pyta konkretnie. Albo człowiek mówi sam, że Panie, zaradź na moje niedowiarstwo. Panie, wzmocnij moją wolę. Panie, umocnij moją wiarę i wtedy, moi drodzy, jest efekt. Jakże często my nie wstydzimy się nawet publicznie powiedzieć jakieś brzydkie słowo, jak to mówią, żeby lepiej dochodziło, nie? A jakże często wstydzimy się uczynić znak krzyża, kiedy jesteśmy w drodze przed jedzeniem czy po, patrzymy w prawo, w lewo, czy ktoś tam nie widzi, kto co pomyśli, a czasem mówiąc złe słowo, no nawet nie myślimy, kto co pomyśli, tylko mówimy to słowo. Też pamiętam, moja mama urodziła się w wiosce niedaleko Brześcia. Jak to jest w wioskach, tam są różne zabobony, różne jakieś tam przepisy, takie pisane i niepisane, że tego nie wolno, bo coś tam się stanie. No i pamiętam, że na lekcjach religii siostra zakonna mówiła nam, że nie wolno wierzyć w te wszystkie zabobony. Trzeba tylko Panu Bogu ufać, w Nim pokładać nadzieję i wtedy wszystko będzie dobrze. Mama, pamiętam, że mówi, że nie przestępuj przez swoją siostrę młodszą, no to nie będzie rosła. A ja pamiętam, że no specjalnie robiłem odwrotnie. Tak, nie to, żeby tam ze złości, tylko tak, a co będzie, nie? Zobaczcie, pamiętam, mama mówi, że nie kładź grzebień na stole, bo się nie ożenisz. No, jedno się spełniło, no. Ale czy to jest takie
najbardziej tragiczne w życiu? No chyba nie. Pan Bóg ze wszystkiego i tak zrobi dobro, jeśli Mu zaufamy. Jeśli z całego serca oczywiście będziemy otwarci na Jego wolę. Tak, diabeł ma siłę, ma dużą siłę, ale Bóg ma większą siłę. Właśnie w tym naszym życiu wiary, jeśli zaufamy Panu Bogu, jeśli, jak to mówili ojcowie Kościoła jeszcze w pierwszych wiekach chrześcijaństwa, że najlepszym egzorcyzmem, obroną od złego ducha, to jest regularna spowiedź święta i częsta święta komunia. Te dwie rzeczy, które nas obronią i bronią od zasadzek złego ducha. Jeśli regularnie się spowiadam, jeśli regularnie przyjmuję komunię świętą w stanie łaski uświęcającej, jeśli regularnie się modlę, to nie trzeba się bać, że ktoś tam coś powie, ktoś tam zrobi, coś tam podłoży, coś tam podsypie gdzieś tam pod dom, czy jeszcze. To wszystko nie działa, moi drodzy, jeśli my Panu Bogu ufamy. Jeśli my Panu Bogu wierzymy. Dlatego staramy się dzisiaj wykorzystać ten czas rekolekcji świętych na to, abyśmy umocnili się, przemienili. Jak dzisiaj mówi Pan Jezus w Ewangelii, abyśmy patrząc na Jego bóstwo, na Jego wszechmoc, również w życiu naszym dostrzegali tę wiarę, która prowadzi do nadziei. Abraham w pierwszym czytaniu dzisiaj słyszeliśmy, otrzymał od Boga swego syna Izaaka, ale potem Bóg chciał, aby ten ofiarował swego syna, czyli go zabił po prostu. Co ten człowiek miał powiedzieć Bogu? Mógł się zbuntować, mógł rzucić wszystko i odejść, ale uwierzył. Uwierzył wbrew nadziei. I porównując naszą wiarę do wiary Abrahama, widzimy, na ile jeszcze nasza wiara nie jest aż tak mocna, jak nam się czasem wydaje, że modlę się, chodzę do kościoła, ale przychodzi jakaś próba w życiu i człowiek już myśli, a może to, a może tamto, a może coś tam się stanie, może coś się nie stanie. Moi drodzy, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, mówi Pismo Święte. Dlatego życzę, abyśmy wszyscy Panu Bogu ufali, abyśmy wszyscy wierzyli nawet wbrew nadziei. Na zakończenie historia również o młodym człowieku, ale już nie tym, który chciał być zakonnikiem, ale który nie wierzył w Boga. Przyszedł do jednego ze starców i mówił, że ty powiadasz, że Twój Bóg jest wszechmogący. Skoro jest wszechmogący, to czy On mógłby stworzyć taki kamień, którego sam nie mógłby podnieść? Ten starzec mówi tak, On już stworzył taki kamień, którego sam nie może podnieść, bo takim go stworzył i tym kamieniem jest Twoja wolna wola. Twoje prawo do wyboru. Bóg nie stworzył nas niewolnikami. Bóg stworzył nas wolnymi, nas obraz i podobieństwo. I chce, abyśmy ten dar wolności, swobody wykorzystywali zawsze ku dobremu. I tego nam wszystkim, moi drodzy, na rozpoczęcie naszych rekolekcji, na ten Wielki Post, na całe nasze życie życzę wszystkim nam, abyśmy wybierali zawsze to, co Bóg nam proponuje, ku czemu Bóg nas powołuje. I pozwólcie, że zakończę to rozważanie słowami białoruskiej poetki Danuty Miczel, która mówi takie słowa o takim powołaniu człowieka tutaj na ziemi względem Pana Boga, ale również względem naszych bliźnich. Cicha spełni Bożą wolę, cicha bliźnim daj потолю, полюби людей, jak Бога. Cicha, wось Twoja droga. Amen. Panie Boże, Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami,
Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i ze sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Pilatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak poznajmy Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję zgrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Abraham na żądanie Pana gotów był ofiarować syna swego Izaaka, a Pan sam ofiarował syna swego Jezusa dla naszego zbawienia. Módlmy się, by ta najświętsza ofiara przemieniła nasze serca. Odwieczny Syn Ojca stał się człowiekiem dla naszego zbawienia. Módlmy się, by Słowo Wielkopostne Kościoła przemieniło nas w dzieci Boże. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. We mszy świętej Jezus Chrystus nieustannie ofiaruje siebie za grzechy świata. Módlmy się, by ta bezkrwawa ofiara przemieniała oblicze ziemi. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Choroba zmienia człowieka. Módlmy się, by ludzie chorzy przez modlitwę i przystępowanie do sakramentów świętych odzyskiwali zdrowie duszy i pokój wewnętrzny. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Kapłaństwo i życie zakonne wymaga ofiary. Módlmy się, by ich ofiara przemieniała świat na lepszy. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za nas, którzy przeżywamy te wielkopostne rekolekcje. Módlmy się za ojca rekolekcjonista, prosząc o światło Ducha Świętego w przemianie naszych serc. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Będąc tutaj w Kościele, możemy ze świętym Piotrem powtórzyć: dobrze nam tu jest. Módlmy się, by niedzielna msza święta przemieniała cały nasz tydzień na chwałę Bożą. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Wyjrzyj, Panie, na pokorne prośby ludu Twego i zechciej dokonać w nas, dzieciach tej ziemi, takiej przemiany, byśmy przez posłuszeństwo Ewangelii Chrystusowej zasłużyli sobie razem z Nim na nazwę umiłowanych dzieci Twoich, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. O krwi najdroższa, o krwi odkupienia, napoju życia, z nieba dla nas dany, o zdrowiu łaski, o ceno zbawienia, Tychże powietrzysz rany. Tyś Jezusowy kielichu zamknięta, abyś nas wszystkich życiem napawała.
przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Wszechmogący Boże, niech ta ofiara ujedna nam przebaczenie grzechów i niech uświęci nasze dusze i ciała, abyśmy godnie obchodzili święta wielkanocne przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim W górę serca. znosimy Jego Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to jest sprawiedliwe. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On po zapowiedzeniu uczniom swojej śmierci na świętej górze odsłonił przed nimi blask swojego bóstwa i wezwawszy na świadków Mojżesza i proroka Eliasza, upewnił nas, że przez cierpienie dojść możemy do chwały zmartwychwstania. Dlatego łącząc się z aniołami w niebie, wielbimy Ciebie na ziemi, razem z nimi wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosana na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosana na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem, uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, które za was i za wielu będzie wylane na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając Boże zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i Jego wstąpienie, oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modłów
tę żywą i świętą ofiarę. Wejrzyj, prosimy na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posieleni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech od nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo swoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą, Bogorodzicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i męczennikami, ze świętym Michałem Archaniołem i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół, pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Franciszka, naszego biskupa Kazimierza, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci, rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego poprzedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na miarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Boże, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, ale przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowa, a będzie uzdrowiona dusza moja. Ogrodzie oliwny widok Tobie dziwny, widzę Pana mego na twarz upadłego, tęskność smutek, słabkość ściska. Mamy Ojca, a Jezu miłujący, prawie słonający, dzielił gorzty męki, z Ojca Twego ręki. Powodnie przyjmujesz, za nas ofiarujesz, anioł dziś z nieba zjawia, owen przez Tobą rozmawia, ach Jezus złożony, przed męką zmęczony, uczniowie posnęli, Ciebie zapomnieli. Judasz zbrojne roty stawia przed wroty i wnet do Trójca pada, z wąsem swym zbiru gromada. Ach Jezu kochany, przez ucznia sprzedany. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, przyjąwszy świętszy sakrament, składamy Tobie dziękczynienie za to, że nam pielgrzymującym na ziemi już teraz pozwalasz uczestniczyć w życiu wiecznym przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Objawy duszpasterskie, другая неделя Великого Посту, 4 Сакалика, в четверг вспоминаем святого Казимира. У нашей парафии распочался час великопостных реколекций. Святые имши з наукой реколекційной пройдуть так само у понеділок і вівторок 1 і 2 Сакалика у 8 годин раніці, а так само у 19 увечері. Падчас реколекції буде можливість скористання сакраменту, сповіді, як добре розпочати, вже є початок в цей час Великого посту і приготовитися до святого з мертвих повстання. Кожную п'ятницю Великого посту вельми сердечно запрошаємо на святую мшу 19:00, а після на набожество крижового шляху, якое поведуть суполки нашої парафії. 5 Сакалика суполка, яка молиться за душу чисту терпячая, 12-го діти, 19-го суполка оборони життя, 26-го молодь, 2-го красовика мужчини. Кожную неделю після святої мши у 10:30
спяваем песни жальбы. За гэтае набажэнства можна атрымаць адпуст зупэўны. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адорацыя Пана Езуса ў найсвяцейшым сакраменце у інтэнцыі нашай радзімы. У суботу і ў нядзелю ад 14 до 19, іншыя дні ад 14 до 21. У нашай парафіі трываюць далей душпастарскія адведзіны, запісвацца можна ў святароў закрыстыі. Звяртаемся з вялікай просьбай запісвацца на дзежурства ў панядзелак і аўторак. На гэтым тыдні прыпадае першы аўторак месяца, дзень малітваў да святого арханёла Міхала, чацверг, дзень малітваў па кліканнях, пятніца, дзень малітваў да Найсвяцейшага сэрца Пана Езуса і субота, дзень малітваў да Найсвяцейшай Панны Марыі. Дзякуй сардэчна ўсім сем'ям, якія прымаюць нас падчас душпастарскіх адведзінаў. Дзякуем за ахвяраванне на будову, за супольную і індывідуальную малітву, за спеў і аправу літургічную, за прыбіранне капліцы, катехатычнай залы і тым, хто дзежурыў. Помолимся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, іменіны, юбілеі, хто чакае нарадзіў дзяцей. Помолимся за дабрадзеяў і ахвярадаўцаў нашай парафіі, а таксама аб новых дабрадзеях будаўніцтва санктуара Божай міласэрнасці, за нашу парафію, якая перажывае час великапостных рэкалекцый, за айца Юрія, рэкалекцыяністы, а таксама за кожнага з нас, даручаючы пасобку апецы Маці Божай Różańcowej, Twojej obronie oddająca. Святая Богородица, у наших потребах не погождай молитве нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсюды. Анна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас дорожай, Сыну Своему нас отдавай. Так само можна набываць, з'явіўся новы нумар часопісу Ава Марыя, ёсць там пра высвячэнне кансакрацыю новага касцёла, а таксама як арцыбіскуп Тадеуш Кантрусевіч ездзіць па парафіях і жадаецца і дзякуе за Богу за час кіравання нашej diecezji, archidiecezji. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Święty Michael Arcanienie, wspomagaj wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, aby Bogu pogromić naszych, pokornie o to prosimy, a tych mocy niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które nas gubem dusz ludzkich w tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Święty Boże, Święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się
prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony, na